2010年，《阿凡达》在国内上映，当时的我还只是一个初中生，对什么特效、3D 都是一无所知的。那时候是我爸妈把我拖过去的，我想的是总算可以吃爆米花了，然后我就戴上了一个非常奇怪的、从没试过的蹩脚的眼镜，但没有想到这么一戴，却打开了我新世界的大门。我是第一次意识到，原来电影可以做成这样。等了这么久，《阿凡达2》总算是要回来了。其实，在12年前，卡梅隆就说要出续集，然后就一直跳票、跳票、跳票，直到现在，我都从一个初中生变成了一个中年已婚男，他才来了。不过，虽然我变老了一点吧，但也变强了一些，会了一些新的技能，比如说转场，我给你们演示一下。Hi, I'm Jim Cameron. Nice talking to you. Want to give everybody a shout out that are fans of movies, and we really hope that you like this new Avatar film, The Way of Water, which is opening right now as we speak. Thank you. 对于阿凡达来说，最大的挑战其实是会被拿来和前作对比，毕竟第一部的地位实在是太高了。那么12年过去了，我最好奇的就是阿凡达二水之道，它到底什么地方变了？首先要说的是故事，这我没法讲太多，不然就剧透了，对吧？但是可以公开的情报是，第二部的故事发生在第一部的5年之后，男女主已经结成家庭，还生了2对儿女，4个娃，很厉害。那凯梅隆自己也说，第二部的故事将围绕亲情展开。那如果说第一部是让观众认识这个世界，那第二部就是深入到这个世界的人和故事，重在角色上面。The new film is much, much more nuanced in terms of performance.Much more complex emotionally, I think, than the first film by a country mile. 而很多人在意的视觉效果，在过了12年之后也会有些大的变化。其实从预告片里就可以看出来，和一一比，你就可以发现《阿凡达2》的特效水平有了肉眼可见的飞跃。像这里这个眼睛，还有毛发这些细节，过去都是特效师的噩梦，每根毛发都要做独立的物理解算，所以在一里面相对偏少一些。而二里面，无论是它这些纹路，还是眼睑的泛红，都比过去要自然很多。不过本次最关键的亮点还是卡梅隆把《阿凡达2》的舞台从丛林转移到了海底世界，想给观众呈现的是一种可塑性极强，极易造成视觉震撼感，但是也非常非常难做的物体——水。你要知道，水是特效界的一大难题，真的很难做。我们可以先从渲染的角度来讲讲它难在哪里。我们幼儿园都学过这个实验，对吧？一根筷子放进水里好像就断了，这是一个什么现象呢？没错，就是光的折射。再加上水是一种天然流动的镜面物质，大量的折射和镜面反射会产生非常庞大的物理模拟，还有渲染计算量，对计算机是一个彻底的杀手。所以如果流体计算精度不够的话，做出来就会像这样，会很像一个果冻一样一坨。所以在算法优化上面看起来是非常难的一点。I think, you know, Weta FX had a great team of personnel led by Jonathan Nixon, who really, no pun intended, dove into the conquering the water solution. We went to the Bahamas in early 2017. So we start with real physics. To me, that's critical.We start with the real physics of an actual performer actually in the water. And then we shoot reference video of that. But it turns out that small changes in the input parameters make big changes in what the water is doing. 自然界水体在不同的比例大小、运动状态和环境灯光之下都会不一样。那比如这个大浪，还有这种小浪，平静的水面还有海啸，同样都是水，它们各自的质感和状态就截然不同。所以水的特效制作难度根据景别的不一样会有很大的不同，景别越松逻辑上会更好做一点，景别越紧反而会更难做一点。这也是为什么我们看过很多的片子里面用 CG 做的很多都是像这样的大规模的海面，离得很远可以取巧的少做很多特效的细节，而有人物或者衣物和水交互的特写近景的画面，它的流体解算量就会非常的恐怖，泡沫要达到真实也会变得很难。所以大多出水的画面能够实拍也都是尽量去实拍，但是阿凡达它这人就不是真的呀，所以说大量的镜头本身就是虚拟拍摄的，角色都是外星人，这没法规避，只能够硬生生的去把这些水给做出来。那像预告片里面这个镜头的讨论度特别的高，这个镜头到目前还没有个定论，你可以来判定一下，因为这个镜头特别的近，要想做出水真的好像浸透整个衣物的感觉，很难用常规的方法，比如说贴图来还原出一个真实的效果。而且在 CG 里面把这么复杂的针织物都一丝一缕的给编织出来的话，后期难度和制作量都是太大了。所以说也有说法说是卡梅隆使用了实拍加上 CG 相结合的方法，这个也不是空穴来风。像这个画面你会发现他们真的做了这么一个道具在这个道具库里面。所以说你怎么看，
你觉得这个画面是全 CG 做的，还是一部分实拍再合成了一个 CG 人上去？你来判定。卡梅隆团队确实是花了大量时间研发出了一些全新的水模拟技术，他们甚至申请到了数项专利啊，像这些，这是我们找到的。为了做电影重新发明技术，他也不是第一次了，反正不愧是你啊，这个技术狂魔卡梅隆。六，那除了让水和物体在微观上面的交互显得真实，还有一个很大的难题，就是真人演员的水下动作捕捉。其实早在《阿凡达一》的时期，卡梅隆就开发了头戴式的摄像头以及改进的软件算法，根据演员身上和脸上这些标记点进行绑定和跟踪，精确的捕捉演员的动作还有他的面部表情。那么12年过去了，在陆地上的动作捕捉方案已经非常成熟了，但是一旦进入到水下，这个事情就没有这么简单了。如果按照传统光学动捕的方式，水的流动就会产生复杂的折射还有反射，就会影响动捕的精度。那卡梅隆团队一开始就预料到这个难题，所以团队也曾经提出过这个干拍湿的解决方案。那像我们熟悉的海王就是用这种方法，演员在陆地上吊威亚干着眼，再通过操控灯光以及移动镜头来模拟水下湿漉漉的环境。但是这样并不能达到我们这个卡神他对真实感的要求。那这个真实感主要还是针对表演，因为水有着特殊的浮力和阻力，演员本身没有在水里，那表情还有动作就一定会跟真的在水里面有一些细微的差别。而且同时演员的头发又是 CG 做出来的，两者放在一起就会有这种割裂感，看起来也就没有那么自然了。所以最后经过测试，卡梅隆还是坚定地选择了拍摄真的水下。And we spent a lot of time developing new 3D cameras, a new 3D pipeline, a better process for capturing the actors and getting their emotion fully represented into their final characters. 为了使水中动捕的效果更加真实，他们还弄来了一个足有340万升的水箱。这个什么概念？要600辆泥头车才能运这么多的水。这个水箱可以模拟不同的洋流还有海洋的运动，摄制组还在水面上撒满了这些漂浮的小白球，来防止水上的光透过水面干扰到水下的动捕系统。 When they said cut, you had to hold your breath long enough to pass that 3 inches of little balls, and Jim would always say try not to swallow a ball as you come up, you know, things like that. 还有一点非常离谱，因为要保证动作捕捉的完美还有水中闭气表演的真实感，演员全程都不能够使用水肺，只能够真的憋上一口气然后下去演一回，然后再浮上来，再下去，就这样循环往复。所以卡梅隆让演员都去学了这个自由潜，拿了潜水证，才顺利的完成了拍摄。一般人憋气最多也就几十秒到两三分钟最多了，对吧？你能憋多少？你可以在弹幕上面打一下，我大概3分钟左右。但是他们是真的练出来了。六 ，Kate Winslet did 7 minutes, Sigourney did about 6. I did easy 15 seconds. 制作技术说了这么多，那从观影体验上面来看，阿凡达二还能跟一样给到我们一个全新的这个影院体验吗？啊，答案是可以，会有一些变化。相比12年前我们看到的第一部 DCI 2K， 第二部使用 6K 摄影机拍摄， 4K 来放映，加上你可以在杜比影厅里面体验的 HDR 技术，那理论上来说你应该可以得到一个更加清晰的画质，更饱满的色彩，还有更高的亮度。那此外，阿凡达二这次采用了48帧来拍摄，你可以在一些激光影厅里面看到48帧放映的版本，之前的常规的是24帧，所以这一点你需要注意一下，只有部分的影厅是有48帧的。如果说你问我阿凡达二最推荐的观看规格是什么，那我们其实有做过一个讲各种影厅的这个视频，你有兴趣可以去看一下。综合我们现在看下来，团队内得出的结论就是 IMAX 3D 应该是性价比和影厅数量都足够的一个地方。因为按照普通电影荧幕的大小的话，你在观影的时候是像是通过一个窗口去看电影里的世界，而 IMAX 荧幕的平均宽度在20米以上，能够尽可能把你眼睛里面的留白空间给用起来，所以能够消除窗口感，再加上荧幕本身有点弧度，能给你一些包裹的感觉，达成这种置身其中的效果。卡梅隆在采访里面也有说，他特意放宽了镜头感，使得取景会更广阔一点，可以让观众在大荧幕之上充分的感知每一个场景。而且前面我们也有提过，这部角色增加了很多，所以几乎每个镜头里面都有多个面孔同时出现。那当这样的多角色场景投影在一个大荧幕上面的时候，观感确实还是挺震撼的。When we build this world, as we create a lot of complexity, there's all kinds of interesting fish species and other things around, and coral. And in IMAX, it's a taller format. We open up the picture vertically, that you do have a chance to kind of feel the space around the characters. You know, we did our best to try to create a good 3D experience, but the problem with that is it can also get really distracting if you do too much. So.And then other times, we don't want the 3D to get in the way. We just want to follow the story, follow the action, and have it work on us more at a subliminal level.
不过说真的，当初《阿凡达一》里面 IMAX 3D 造成的震撼感，更多还是第一次所带来的。在2022年的今天，我觉得大多数人对于 3D 的兴奋感已经不再有以前这么强了。你觉得怎么样？我自己是觉得也就哎，就这样。现在是流媒体时代 ，4K 60帧、120帧，杜比世界在家里都可以看。那人们真的还会因为一项卓越的技术还有视效，再去到电影院吗？Well, I think it's true that people are attracted to short-form content. But interestingly, at the same time, there's this giant dynamic range in people's tastes right now because they're also very interested in long-form content. I think they want the complexity of the characters and the relationships and the plot twists and turns that play out over time. It's an unbroken experience. And you can see it eventually on streaming and all that sort of thing, and it'll still beBeautiful, and it'll still be the same story with the same characters, it still ends the day. But the people who really want to kind of have that focused, serious experience of the movie and just let it kind of impact them at the maximum value. 其实我一直觉得目前行业里面似乎对于特效的观点是有一点点过激的，甚至有人说特效毁了电影。从这角度来看，这一点都不矛盾，特效只是扩展了创作的边界，还是得看是谁怎么来用它。詹姆斯卡梅隆也一直是我还有我们公司很多伙伴共同的偶像，这次能够见到对我们来说实在是超级梦幻的一件事情。12年过去了，阿凡达对我来说依然是意义非凡的存在。 The movie from you guys is a true inspiration and you guys are the reason that got us into filmmaking. Is there anything you want to say for all the young filmmakers? Because you guys are too strong. Sometimes I fear about that. I think the important thing is just always push yourselfand your team around you to do the best that you can with the resources available. In the moment, just do what makes sense to you, right? I didn't invent all this stuff. What I do is I imagine something and then I ask smart people, all right, how can we do this? You know, a dream is a leap of faith and you have to be able to take that leap and go into that dream believing that you and the people you have around you will solve whatever problems you face together.We are just some lucky guys that got the chance to meet you, but there are way more people being inspired by you and trying to create content for good. You inspire me. Thank you. Right? No, because you're still as enthusiastic and passionate about cinema, about filmmaking, and I love to see, you know, I want to see what you guys create. Yeah, now we got 100 employees and 100 colleagues working together trying to create good content.And one day we'll be as good as you. One day, yeah. Look forward to it. Good. 那么以上就是这期节目的全部内容了。如果你喜欢的话，也请务必点赞、投币、三连转发，这对我们非常大的帮助。如果你已经看过了《阿凡达：水之道》的话，也欢迎在弹幕还有评论区发反了。弹幕、评论区，来告诉一下你的观看体验。那么我们下次再见。